Ttxil-k ay afrux, ttxil-k ay afrux, ɣur-neɣ bɣiɣ ad k-ceggɛeɣ, s tiǧǧer xas ruḥ, s tiǧǧer xas ruḥ, ar Tewrirt anda luleɣ. Ttsellim fell-asen, ttxil-k in-asen, aql-i yenɣa-yi uḥeṭṭar. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, taddart Tewrirt. Ar tiwizi i nexdem n tmegra n yirden d nneɛma d ibawen. Nexdem-itt twizi-agi ad nerr tajmilt i yemma taɛzizt. Ara ig Ṛebbi n ṛṛeḥma, ara ig Ṛebbi n ṛṛaḥa, d setti Taqessult, d xwali At Brahem. Nerna ad rnuɣ tajmilt i nanna Zineb, ara yesɣezf Ṛebbi deg leɛmer-is, d warraw-is, d warraw n warraw-is. Ad ssiwḍeɣ ɣer ṛṛeḥma d ṛṛaḥa i yemma, akkit yemmatin merra yenɛettaben, i tfellaḥin. Ad rnuɣ i nanna Zineb d xalti d warraw-is, ad sen-nerr tajmilt d tameqqrant i Lḥasen d Muḥend d nanna Zineb d yemma d ṛṛeḥma d ṛṛaḥa i tyemmatin merra, ad ig Ṛebbi ncallah d ṛṛeḥma d ṛṛaḥa i tyemmatin, i yemma, i nanna Zineb, ad isɣezf Ṛebbi deg leɛmer-is. Hata wayen ara d-iniɣ. Ad rnuɣ tajmilt i lxalat merra iɛawnen taddart-nneɣ. Taddart-nneɣ akk attan, lḥemdullah, tezzi-yaɣ-id merra, serrḥen-asent-id akk yergazen-nsent. Ad sen-ibarek Ṛebbi s teɣzi n leɛmur-nsen, s teɣzi n leɛmur akk lxalat-agi merra, tlawin-agi niɣ tlawin akka, irden d nneɛma d ibawen. S teɣzi n leɛmur-nsent, n dderya-nsent, akk ɛla dderya u dderya-nsent. Amenɛac ad sent-nerr g lxir d ameqqran g lfuruḥ-nsent ula d nutenti, neɣ g lfuruḥ lxir-agi. Imaziɣen merra, d ig Ṛebbi qqlent akk tudrin ɣer lxir-agi. D ig Ṛebbi qqlen akk Imaziɣen, ncallah, ar userwet-agi, ar leɛwayed n zik-nni, aɣ-d-ǧǧan imezwura, awer teɣli tjaddit, awer yeɣli wejgu alemmas n tmurt n Leqbayel. D ig Ṛebbi ibedden, ncallah, s sulal iṣeḥḥan ɣer Sidi Ṛebbi. Ad neɛrent, ncallah, tizzarin-agi n zik-nni, irefden ifellaḥen s tdi-agi tamerɣant. Ay imawlan ɛzizen, a wid iqeddmen tirni, megreɣ-d nneɛma d yirden. Deg Remḍan fad ur yelli, d Ṛebbi i ten-iɛawnen. D netta i d lɛali, rriɣ tajmilt i yemma, ččureɣ-as-id akufi. Ay imawlan ɛzizen, wid imeggren s nniya. Yemma tessared ifassen-is ad d-teẓẓeg tisita. Baba yekcem s adaynin, ad d-issufeɣ tayuga. Ad mlilen ɣer wennar, ad d-srewten nneɛma, tameddit ɛebban-d ruḥen deg uxxam tewwet lkimya. I tt-iqbel, ad tt-ig Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ad s-rnuɣ tajmilt i yemma, ad tt-ig Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i xalti akked warraw-is, Lḥasen d Muḥend. Tanemmirt tameqqrant. I yemma, ad tt-ig Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Nniɣ-as a tameɛzuzt a yemma, a tin ixedmen f lmal. Ɣef arraw-im ɛzizen sxedment-kem tneḥjab. Am irzeq Ṛebbi lǧennet d nettat i d ras lmal. Taddart yerɣan sebɛa iberdan, ad tawiḍ aɛwin azuran, ad tawiḍ lbaraka, ad tawiḍ sser i tarwa-k la kečči. Tamurt n Lezzayer merra, nbudd-as ḥellu, nbudd-as lehna, nbudd-as lbaraka. Ad iɣḍel Ṛebbi aɛekkaz n wemcum. Ad isbedd Ṛebbi win useɛdi. Akka. Ad iḥudd Ṛebbi akk ɣef ifellaḥen d ubɣu n yiri. Amin, ncallah, amin. Akka, a Weɛli, amin, ad teddu ula d lxalat, ula d nekkenti diɣ, ncallah, diɣ, ad iḥareb Ṛebbi fell-aɣ. Amin. Akka. Tawrirt tesɛa lbaraka, tesɛa sser, tesɛa kullec. Laxaṭer sebɛa iberdan i terɣa. Ur s-tecfiɣ ara. Lameɛna akka d-qqaren imezwura. Cfiɣ-d i tneggarut-agi kan, lgirra-agi taneggarut. Ixedmen lgirra dagi gar jamaɛ. Gar jamaɛ i tekker l'attaque. 10 yemjuhad i yeɣlin. Ma d widak-nni nniḍen, widak-nni lɛesker ffren-ten. Widak ugin ad ten-id-sseknen. Lɣaci akk gren-t ar yexxamen, ẓekkren tiwwura. Armi ssufɣen lɛesker-nsen, mamek i d-qqlen fuṭin arrac-agi, nɣan akka. 10. Wid kkaten, wid kkaten, widak-nneɣ msakit ifuk-asen rrṣaṣ. Asen-sen ṛṛeḥma. Ncallah. Ad ǧǧen lehna, ncallah, i wigi yellan. Ncallah ad msefhamen. Tajmilin i yemmat-nteɣ timezwura, i lxalat timezwura, yesɛan azal d ameqqran, yesɛan nnif, yesɛan, tagi d wagi d rrezq-nsent, d wagi d lqut-nsent, d tagi d tazmert-nsent i d-fkant ɣef rrezq-agi ameɛzuz d-newwi ass-agi. Ad sent-nerr tajmilt, ad tent-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma d ṛṛaḥa, ad ig Ṛebbi ncallah iɣsan-nsent n ṛṛeḥma, nekkni ncallah ad neḍfer abrid-nsent. Ad neḍfer rrbeḥ-agi, ur s-nettserriḥ ara, ad nḍfer tajaddit-agi d-ǧǧan akka. Rjiɣ igerjew fellaḥ, igerjew fellaḥ, isersen tazart yeɛya, isersen yeɛya. Rjiɣ igerjew fellaḥ, igerjew fellaḥ, isersen tazart yeɛya, tazart yeɛya. Yeḍra-d ad hubben leryaḥ, ad hubben leryaḥ. Ad yefru lḥebb ɣef takka, lḥebb ɣef takka. Yeḍra-d ad hubben leryaḥ, ad hubben leryaḥ. Ad yefru lḥebb ɣef takka, lḥebb ɣef takka. Wen-iniɣ ɛeslama-nwen merra. Ad as-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma d at ṛṛaḥa. Ad as-rreɣ tajmilt i yemma d weltma-s xalti Zineb d warraw-is d setti taqsult. Ay amuḍin, ṣber ur ttru, yella Ṛebbi d lḥali, ɣur-s ddwa ḥellu. Ay amuḍin, ṣber ur ttru, yella Ṛebbi d lḥali, ɣur-s ddwa ḥellu. Ay amuḍin, ṣber ur ttru, yella Ṛebbi d lḥali, ɣur-s ddwa ḥellu. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar taddart-nneɣ, taddart n Tewrirt. Ar tiwizi i nexdem, tmegra n yirden d nneɛma d ibawen. Nexdem-itt twizi-agi, ad nerr tajmilt i yemma taɛzizt. Ara ig Ṛebbi n ṛṛeḥma, ara ig Ṛebbi n ṛṛaḥa, d setti taqessult, d xwali At Brahem. Nerna ad rnuɣ tajmilt i nanna Zineb, ara yesɣezf Ṛebbi deg leɛmer-is, d warraw-is, d warraw n warraw-is. Yemma d warraw-is, d warraw n warraw-is, d warraw n warraw-is. Ad rnuɣ tajmilt i lxalat merra iɛawnen taddart-nneɣ. Taddart-nneɣ akk attan, lḥemdullah, tezzi-yaɣ-id merra, serrḥen-asent-id akk yergazen-nsent. Ad sen-ibarek Ṛebbi s teɣzi n leɛmur-nsen, s teɣzi n leɛmur akk lxalat-agi merra, tlawin-agi niɣ tlawin akka, irden d nneɛma d ibawen. S teɣzi n leɛmur-nsent, n dderya-nsent akk, ala dderya u dderya-nsent. Am nɛac ad sent-nerr g lxir d ameqqran g lfuruḥ-nsent ula d nutenti, neɣ g lfuruḥ lxir-agi. Mebla ma ttuɣ keččini d warraw-ik, d warraw n warraw-ik, Allah ibarek, d Imaziɣen merra, d ig Ṛebbi qqlent akk tudrin ɣer lxir-agi. D ig Ṛebbi qqlen akk Imaziɣen, ncallah, ar userwet-agi, ar leɛwayed n zik-nni, aɣ-d-ǧǧan imezwura, awer teɣli tjaddit, awer yeɣli wejgu alemmas n tmurt n Leqbayel. D ig Ṛebbi ibedden, ncallah, s sulal iṣeḥḥan ɣer Sidi Ṛebbi. Ad neɛrent, ncallah, tizzarin-agi n zik-nni, irefden ifellaḥen s tdi-agi tamerɣant. I leɛnaya n Ṛebbi d iṣebriyen, d iḥifiyen, d ibeḥri-agi d-ikkaten, ad nessizdeg, ncallah, nneɛma, ad tizdig, yefk-d ddwa d ccafuɛa i yimuḍan, i imuḍan, yerr-d iɣriben deg lehna, yerḥem akk igad yemmuten, yerẓeq-asen akk ar ljennet. Ncallah. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Atan refdemt akk ifassen-nkent ɣer Ṛebbi ameɛzuz. Ha-t-ah leɛnaya akk ɣef dderya-nkent. Ncallah a Ṛebbi ad ikkes Ṛebbi aṭṭan-agi, yerr-d akk iɣriben s axxam, yelli tiwwura lxir, ad nẓer dderya-nneɣ, ɛlaw dderya u dderya-nneɣ a Sidi Ṛebbi, issiweḍ-aɣ ɣer lmerɣud icebḥen irebḥen. Ha-t-a wayen ara d-iniɣ. Ad wen-ibarek.